kertas. Tumbuh elok di dalam taman. Selamat sore menjelang malam. Semoga selalu dalam lindungan Tuhan. Atas nama keluarga besar Atolo, keluarga besar Humau, kami mengucapkan selamat sore, selamat menjelang hari malam, dan shalom untuk kita semua. Seraya kami memohon izin untuk boleh ada bernaung di bawah pondok keluarga besar Leli, terkhusus di rumah Bapak Thomas Leli. Leli Merapi, desa dan semua keluarga terkait paut di dalamnya. Kami izinkan keluarga besar Atolok, keluarga besar dan semua rumpun keluarga untuk memasuki tenda sukacita. Izin yang diberikan kepada kami, keluarga besar Atolo, keluarga besar Humau, serta rumpun keluarga besar yang terkait di dalamnya. Baru itu bisa jalan ya mamanya, supaya dibuka jalan. Silakan. Sama kongkong atau bunga tanggung proses sama sa. Mungkin kira kira apa atau mau katu sangko. Wih, nak mau kok. Untuk keluarga besar Atolo, keluarga besar Humau, dengan pintu hati terbuka, pintu rumah kami sudah dibukakan untuk keluarga besar memetik bunga tersebut. Terima kasih. Palmis nefa Tuhan yang besnya Tuhan tokom tatat ka fodong among adam. Oko punin unem aune pene inune tesan pene nona kem nona anan. Anaket auman tem au mane amlai mi hopuni nasi mone pane. Am nasit mo hatom binane mote bomane binane puseni ufini ni une. Angkonot ka famle binan mem aane. Muhoi bonang ulasanan tututuan bolotuan kamu hawem sansanam kamu lasane. Sarang kata bideng bonung. Namun untuk tali apa mataline. Oh ya betul lokot nale komat nain nokne. Nale sinane baine pese. Ya tahu betul koem talasane. Sampai tarem anane. Lain kata nain koem nat boane. Pamane teman wasetok pantantas potatian kani matematika matemansau et pamfe tas bofe nat leketimit atim set pamfe pa tas bofe. Tuan Lon biol sana hunung itnahu itamah penua aini penua Lon malu cetatek maltalu cetalek Kita fetnar alim luka Lon et postik mitati kisin nimat saupan baik kenan. Così, tasi malutus tasi matalusan. Selamat sore semua. Aman Ini pemberian naon-naon.